5 kilometers. Hindi na daw yung bad runner. Tara na. 5 kilometers. 2 kilometers. 3 kilometers. Nakatali na kami. Naka-3 na. Konti na lang. 4 kilometers. Isa na lang. Isang buong ikot na lang. Grabe, ang lakas na nitin. Pagtapos ng Panaran, 10 kilometers naman yung target natin. 5 kilometers done. 45 minutes. 45 minutes. 45 minutes tinakbo. Hey! Lakad na lang kami. Ang aga namin natapos.